Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo nyong channel Imam 87. Saiki pan mancing guys, umpane cacing tanah guys. Pan mancing mujair. Ya umpane cacing guys. Kayak spotnya yang sebelah kanan guys. Semoga esiana tempat ya guys, soalnya rame banget kayak guys, orang umum ya. Mas semangat ya mas, wala cacingnya sing akeh mas, ada oleh sakronjot mas ya. Oke guys, ora sakan ngomong maning guys panjang lebar, wis saiki nang lokasi langsung guys ya. Oke guys, saksikan keseruannya. Pulkan wes pokoknya guys. Oke narik guys. Ini guys perburuan kita guys. Alhamdulillah sudah naik. Cacing semua, cacing siji ya. Guys, ramai guys. Alhamdulillah naik lagi guys. Kira-kira ini bocil setengah ya guys. Pokoknya mancing yang kayaknya senggol bacok guys. Acar guys. Strike maning guys, kayak
Bacok. Jangan dibuang saya. Jangan lama jadi besar nanti. Oh, jeruk belum. Apa? Sekarang aja. Kurang cilik. Kurang dulu kurang jeruk. Kurang jeruk. Jeruk nih ya. Ayo guys. Iya, iya, iya. Wih, anak SD ya, lumayan guys. Daripada lumayan ya guys, menarik guys, senggol bacok. Mancing pare di Batam guys, Pak. Anaknya ini janganlah nyari gunung. Oh, kalau berdua tempatnya. Kata lari guys. Mana ikan hiu ini? Pucat belakang lu harus dulu. 1, 2, 3. Ngepong guys. Ngelang. Sakit guys. Cetoy. Dipri dikit guys, bak-bak guys. Sekarang dikit tau yang aku. Pancing pengen remen.
apa ini? Matanya, cok. Tiap hari kesini. Begitu ya orangnya ya. Pikirnya nggak tahu ikan dia pakai masker, pakai topi, dia pikirnya nggak tahu ikan. Ini karena nggak ada kopi kayaknya. Bukan aku ini. Aku kenal. Dia tiap hari ya. Tiap hari. Aku lihat orangnya wah. Pikirnya dia pakai topi, pakai masker, dia nggak tahu ikannya. Iya iya iya. Malah nyemplung loh. Ada otak. Kali baju. Bukan jam lebaran aku jarumkan kamu. Bukan aku bukan. Kelas temen gua. Anak TK, Bro. Masa abang baru tahu, boy? Kalau kami udah tahu dari dulu. Apa kena batu ke sini? Tidak ada yang pecah kepalanya. Iya, weh. Kanan. Kanan. Di kanan. Ada banyak. Tarik.